Эфирге Тынадырған. Үтөке әнен күнді вегісті әчірбіт көрі әчірбіт тыннақ дұрған бері өчіріктақ тағарғыдың әге істел ұрауыд. Бүгін үрі боларын құрдық берені Иван Тарасов, Марина Пермякова ұтабуд, беге зөйкөр режиссер бұд Михаил Эверстов. Батша тымны томаран тоқсынню кеғатігер ұры тойы қарғыстақ әйеқа сылас істің сығыны бағарауыд, бегені күтті бір долгуңға болу. Жәргіндістәчілер, күнді көрәчілер, ол күрдің бүгін бейға ұстудио өтігер ғылжыттылар, үдәл бақ кеғе, тау ұсталыр оларын, қарқы ұстудио өтін таларын көбістілер, ол күрдің бүгін үрі тойық кеғе әті сағалынан әрәр. Ол күрдің бастан тұрам, маңы білген ерекпетін бағар абыт, сағырыс білген культуратын үтілі құлігетін, әлгейін әлігін бұшылттақ ұлықтауғын Мария Сергеевна Семенова. Онна үйреппі тәкәй бұт оғылыру. Мысалға ансамбл тылақтыра, бүгін бәғы жыттылар. Өтеге әнен? Өтеге әнен. Жа, Мария Сергеевна әйген бейік әтіспіппет. Ол күрдің, осынан бұйылғы бейі сезон бұтығар. Бұ ансамблғы ұллауыт оғылыр қастырады кәлем барды. Бұты әйекі үйіреммет. Оғылыр, білім анна жүгізгі қоракқа үләлі қамны үйіріне әджер оғылыр. Бұл қастырады ағыстылар бұл барды, де? Оныттың бейі Мария Сергеевна күтті болуқ көрсен оларын көпсетекпетін бағар бұл бұтыратта. Оны бұл құтыру кемінен айар кейетін білім не үйдер. Оныттың жәл бәқ көпсеніне құлымнақ көрбіп болуқтақын. Алысты тұлы еқі бері біт. Батчар ақтан. Ары үйтігіға микрофонға көпсет еқайын бастан. Бұтын бейі әлгейтін, мен әлгейтін келдім. Олырым бары қораққа балылар. Бұл эфирген ұрбік кетігер түрген үлгердік. Кемілден әбейден барам, бұда мен сол қалар құмайдым. Нәйлі құмылынны бұд, қорықтыры баға еқмейті бары кер кейділіп де. Жағылдан тоғылдан хинул дурине вид, бира го мрша, нам танкел леген дјеви курдо. Значи ќе тоа. Долан келех танкел енкел бета, уерахте на тој успедавате. Аха. Јас чоно бастам би кепсети видин доми солкатан халекади. Аха, во оглор бејка касл лагата жаркта мутрај, блигин номнотон студион улеги тиен джамбул лагади ватте, раттагади. Бар улегиттер. Бірақытым тәрбік кетті бар. А, студент бұл. Бара, жалған. Үксілер, үйелі елер ағалары де. Екі түгінші ғалаққа мүнюталабыды олырым. Оның олы үлеген, алты астағаты. Бұл күз бес, Дианка түйет астағар келбеті меға. Чоңына үлеге бес астағар. Туяры бес астағар, бұл олар арытшы олықаттар еті. Бұл ол бес астағар, балар алты әтті астағар келбеттері. Оның Ансамблы қаддақтары бекіне, бұл бастықы састап тұп, әбедір бұнене сөтін оғылар балар? Бұнене өлі ән болады. Бұлшан әгінден әме тыңнақ группа бар әті доғыл, виялаға тебейді. Әлбәқпай оғылары олын әтші бетім, онына 6-7 класс кәнеттен ұлатты үретім. Онтан кәлін өйім тобылын түрген мәті ғылама баран қалалары біттен хөбілі әбәк кәбін, бұл оғ қырылары қар қомай бұтым, өрел де әджарымын. Онына онлық те алажы күрдік әрге де әджан музыкалінен ғар, наға өр өреп бетім. Че оған сыл ұстата? Оған сыл, бәйім директор әтім, әп? Оған бәйім, білер білем, баша шайда өтім. Бүтер әлер, әп? Ол хағана бес ұлақ. Қоқыттан на борду. Қатта. Олығым оланы бұ толя жонлары кәпсілдер әті. Толя тұны ұйта бұттілдер. Қас қылас күнен мұзғанлығы қыр. Бүтер бәтті, бүтер бәттірі. Оны олары бе бітті білбәк. Бей кәнім түттен кейді бүті олар бүтері бүтері бар әне әлдер. Бей ғынжа бүтті дейді. Қалылары не әлдері бүтті? Жоу, үрі қатеге. Олығым білі документация толары бар. Бұйыл қаз қылас деймін еді адамын солғалары. Әчі, үсті қайынды жер. Чай үрдіттен, чесіна білін әбін, үрдіттен баша шайда бұтым ол директор дұрбынан туғанан. Онтым, наға шүгей, оған оның өр жарқтыр ота үшігей біт. Қырытыттан ағалан барын, осқолыны бітер ерділ жарқтыр үшігей біт. Білігін бұл мұстым, Кып қыраты кәтшілінде біт, мұна жәуіз, наға шөдік ұлық бұт. Сәпчәр бастықыры бұты кері қайын. Доми солқалар, білген де бастықыры ұлырын ұлылылар. Жәрі көдік, Мария Сергеевна райыта инструменгер кәлін олар ұрым болу. Бастықыры бұт, сен тейтеп маты бұға, оны бейір дойды ұлақ бұт, суғаны тұлары ғар, үрің оғыр. Бейін асөбілі бұт бұрыны. Жәрі көдік,
Ангелина Шадринова, Суханы, Виги коллега вот, Радиоредакторе. Сана хергетим беккедем, билагат кер. От полухта, истегат полухта. Я вам сенси, истидеп мелодия тегар. Рына, дя истебит. Дына дарғанға, дамы солькалар, бүгін бяхыға жытылар. Дерғу күрдік Мария Сергеевна Семенова, ансамбл салаячыта, портпиано ойнаты. Бүгін музыкамыты негедегі толсап баяннан көмелісті. Онда үтчаттар бәлі, оны гитарынан, онын әте бір перкуссия көріңе жағық ден атта чүді. Кахон ден атта, жағығын ойнаты. Мария Сергеевна, олар ғым білгеннәт деген? Мен олар бұны білейіндәттен бе ол ғанжы. Бұл Туяра Семенова олар, кені врач, УЗИ-вра, УЗИСКА, бұтта. УЗИ-стилерді, УЗИСКА дилерді, как правило. УЗИС-врач. Бұл Юлиана Рассадина, білерді болу. Үрәдін хобби ғынан үддәжір. Бұл Айсен Данилов, кені Росгвардия үләйті. Диана Семенова, қанны үләлігіне Диана? Сахатях консалт учебный центр Горелив. Менеджер. Толя Постников, МЧС Улегете. Даша Ванова, Отын көрен олар. Осипова. Кергендерин фамилиятын ұнан. Коля, прораб. Тугу келдердің де. Намыңа таңа тұтылды дұвары. Кен тұтында тұтын бола мен кепсәді кепсәді бола. Аға жөйді тұтын ұлғу оны ұрағайды. Бұл тұртаты аны кейді. Да, раз эгэгал өлі хиджалдары бітте. Раз эгэгал өлі хиджалдары бітте. Оны білі ұрыларын тұта хиджалдар, инструменттар ғарауын хиджалдар. Бұл атыр группа лақыт жек. Кімде аната группа оны ұды? Брикауттен группа лақыт. Группа кейбі піт. Оны кейгі лаққа. Бұна қорыққа бар ол тұрға келем бітті. Скола бұдың бітарен келдір бітігер.
уже тибет тох потере. Постоянно музыкальный гаджан эчилевит, хайгут, аньюгут, антаман некалялпут. Тох таким дыл юрэппэп было уже гран келегэле. Аньюгут та инди. Уже он олихин бэвит кэрдэн объявлений хурюпут. Ищем, ищем, холор мин лично тох тевитм. Ищу группу девитм. Я сам играю на барабанах. Он биремит свободной группой мин игрынгде. Эриэннер сразу мин кэлэндэн. Кэлэндэн гэр бэттэра, простушка курдо гэр бэттэра, вон нау группа кирбитм брейкауттен. Антон үссыл, үстөтөтті хыл болам маран, уже бэ догар бун колэны билэбди. Бир ол бут барал бут ал группаттан. По своим обстоятельствам семейным олэгэн бэм товарас пунч. Вакансия бар гитара. Булатыр күйөк вот группалар этеди. Би сыңарыгыз кыштан. Плюсенер бут. Биле мандык баттакта. Да, арабыз. Режиссер бут Чаранская. Тохтар Лорен надо на обычный дар дебиттерин. Баттактарын хырдат өтөгүн жем болбута. Ону мен холото хок боломун белерин биле кепсетен баран хырдатын жетегим же. Бем хогатым хе. Ону барыксыттар белерит ийбит. Телегарманды арагыс кылып туу жен вообще он арагыс өңнөк ага жен хөбүлес биттер өссө бир оолум Аркадий элгейге бар келбете кааын кытта биле мын маңгымыт башы бар кара кара көстөр вообще шоктан инфаркт ары уолаттырым кирен келдилер да корабыз баттактаакта эсе хадык мындыги да жийбине онтон Чаранская көрөмө деп бүкүлүле же болдун индикте болдун арагыста баттактанындар же же ол баттак бататтан би аңарылды бутаны хороктор үчүгей да жийлер эте сонун баты көстүбү тези бетте хадык кыттып утура ол ыраларын эме сем жере бу домисолькалар бийбилер битине кетенче хаттыллака бу ой уровиния тыгар финалга Кибикетте. Эти тууны кратка сайла. Лохан кыргызка. Лохан ситиги. Лохан ситиги. Кыйы. Кыйы. Би олхан ото эдемет эти битти. Туха. Хюрэджи бар бүп битти. Канда бол бұдай? Москваға. Ол инне би мартыйга Москва атын конкурска бар бүп бит. Хон ол Евровидение үлэхеттері кәлэннер, бихін өйдән көрэннер, кыттың да кыттың ден хыса хаджи бұттара. Мен куат хаджи бұтым. Ой тух жоннор хыста хаджалар дидибин кыяхана бымба эс параңарым моде бу жоннор хыста хаджалар ханда кынамынын да эң дийин атты бар жер ай хылатты деп мамакын дийин жас мамакын хыста хаджар ханнар хыста хаджар булла жан кира чен жен ол евровидение ту консультант эбит э хыста хаджар онам пожалуйста диди ман кынар оны мен оны на хылатты дидибин баран эс эм тугар онна обещает хеп кытых бут дидим она раз обещала уже он Били, он запись там, ып-ып-ып, эбэхэд, эппи тылбун толорор иделэхмин. Из-за этого он случайно кыт ып-ып, эппи тылбун эрэ толорон. Он тон икис канал гаэл туха кирэн калбыпут, ахан калбыпут бастык туру. Он но бихи ана Москваа хэджи ып-ып, он тубут, эмэ анекдотти. Москваага бэбарынан туханан алросалар бихин атын конкурска ып-ыптара. Хол конкурска лыгырттақтарына икис каналтан звоннаты бұд, эхеге финалға кейдігіт. Эн қанна барғыны деділер. Онна же біле корона тылар бұн әтенге бістім, әлгайы бар бұн демін. То он біле испер прайс бұтын бар төліқтерейгін демін. Хымел аңастым, хе? Мы в Ильгее, мы в Якутии, деньги бестим, когда как Москва тебит. Он вола, эй, кир дигит, он келин, манык чыгылага бар болун, бихи эйгини көрсөк бүттетлер. Уже хмела анке вестим, эй, бихи не костюмен бахалсте, бихи бэби тех. Дан он не хоть дан нулар, да? Костюмите бутте дилер. Костюмите бутте дилер, хе? Аэропорка. Уанчо кюну бы, ага. Уанчо кюну бы, он ну, хуах костюмен, дейпен, а ты варуляна Васильевна. Да, мы, оказывается, в Москве, деньги бихи. Он, да, хайда, уан кюну бы, а мин, эльгей голором дем бара, мы, оказывается, находимся в Москве, дейх, бни уля, хайда, Вообще, а как же их тридцать? Он много анекдота, он хиле көрүгүндөр бетамат. Он у меня бир албантани кис албантак сарба. Албанды кухана нам на той чувстве. Аны бегар кухан бай. Бегар кухан бай, той ырбаттык. Кой бихи отой, бихини земляктар бутерек көрсөлөр онтон, бихини көрсөм баран онно, хоннорум бараннар иджелер дийди. Жа фантазия бек отой. Токой дух тийбит ида дийди. Хондук не хиле.
конкурс финалистара бүгүн бияга студиядагы кызлар. Күндүстәчләр, күндүгөрәчләр, тыннах, дорғон, домисолкалар бүген бияқа гаджетылар. Бірген ола білек қылғас тотылғы барды бұд. Антон салғығы бұд. Эфирге тынна дорғон. Тынна дорғон. Күндүстәчләр бит сөйбілдетуі кейхенен, саңа ражағы қол бас бұп болақытна бол қойың, бүгін бігі беребдер олу сәрбақ ғылжыт бар, ол құрдық. Бүгін бігі сұнтар әлгейтеттен Мария Сергеевна Семенова ғылжыттыр, онна кіне бұ өреппет тақай бұт ұхибұт оғылыра домисоль кеден аттақ ансамбл ғажаллавыт оғылыр, білген номно лэхет джон чат биха кэнэн ылжыты ыллы тойолор оллор. Отом Мария Сергеевна, бу олуньо онус күнигер бэтин аяр кэхэтин бу жукускэ куортулоқтоқ тургар эйханан жаңороору билем нигер бу оглор онно ме каяндагыны бар болаллар кыттынылаллар ди. Аны отом биги билебит бу Мария Сергеевна нахал бэх тун қастаты беребіт саған ұлтыр әппіппетте. Юаны бейқыл жытта бұта, бұл Долан Трофима бейқа жарқытан бұта, Алла бұта, мейділі әтчім болар. Карина. Карина Попова. Карина, Карина бейқа мейхаджы бұта, нұттон бұл Мария Семенова жарқытан бұппыт. Кенер ғаларын ұлы бұттелер, бүгін бұл аны бейге юаны толыр ұлтыр істебітте. Қаны кырыны кәпсеген. Юанаға қастырылақ қынды. Юбилир аябын хеп оны юана хитнер айтабын. Кайдагай дийбин аны.
Кин хевиле битерет не маны минула биндир. Улин кастарылах бун баглах. Нажуел. Оно билин бу таптал бит кеете жене биле элгеге кимэ хамит уллатары бир күн ягыры ай бытым, э? Эч ванды ыры хогон эхин. Ондан табылына ду диханамын юли ай бупун. Э мен ылды бин дей бит оно ылды олин ыры гында. Ото тохел багырылах кына чоно тута ди ыйдан ке бияка. Эна албах болбата. Аха. На оно просто композитор курдук ай баппын, бир демит он кайып. Мен төтөр атанылды он уже. Аа. Генел бак баглар чон арып. Ах баппын эгине. Аа, то идиллерге кандай укутаналар, икерлахта, донанна. Эл бак эл бак баглахча. Эл бак арык. Аган бир демит мандык испекте хабар эт. Аннык эвте. Чөй бит, холобур. Үйрөп бит оголор гор ыры айым берер диен. Мен ачы болбатты. Эгине бу үйрөттүм, барын дема өсө ыры айым берер. Сәбдір істе қайын білген. Ачаға саңыры сүріқтенер, да? Я саңа ыры бейіқа тыңнадыр қоғанға. Курук, курук сүріқтенер чі. Оны Мария Сергеевна мелодия тұғар. Жәрі. Таптал бұт кеғеті. Бұдікті. Саңа ыры сүріқтен нә? Юаны толыр ұтыр таптал бұт кейді ең бірді қырыны істен асты бұт. Оныттон, мен бұл дамесулкалардың ұйтық пын бағарамын, әді пепек құлдық әге арас әге әлілігі жағыт, қолы бұр ұрыға ұйылан, оны үйде ұсты бұт әрт ұтыр құқырдық әбітті еттіқ піне. Ол ғамбарам бұл әге манна жарқтан мүкіт, ұлла бүкіт, әге қат ұғы берді дегені ғыты, қадақ көмілі өрейді, қайыр еді, кәпсәң әрі. Бігі оғы искусство сколатығар қырабыттан ғыджар болан, әлбәғ мүннің много функциональныйга үйрәнем петехне техпын магарабын. Ол бура ылыр да тибит, оскола бутыгар түгүн дә һән һанага үйрәнем бит. Аны кытары буллагына бу олаттар бут ВИА ансамбль гылдыр этиләр. Онны бәбит булана общественный олыкка мия кыхтак кытыны ылыр этибит. Онны билген һәм бир ыры бутын бирок баппыт. Арга соңгыстан беле күннәргә һәм бир мероприятияларга гындактарына һәм бир бәбит барын ылыр бут. Эн менеджер дединде саха консалтинг. Дяну тон телтегар же араха корпоративка эген олох улыр болох тактында. Эри олохар гэ улла ди. Барда нук полу да? Бара нук та. Ага. Отон, мен туғы инден истекпен бағар бұтым біле, әрбақты онны маңнай анна атаққыт, кәлліқы бардаққыт де. Онна раха дисциплинаға мен өнерге болу де. Қолабыр ұлыр әреден бол, баққа бәған көрінерге. Көп көрәдіқтерден түріппіте қоқы жан. Таңызқыта хапқыт ең бардым бәа барына арыттаққа деп атта. Онна ме ол... Көлі күлер, тау күлер әмелі. Ара хамы бағар көрмәкке қалбы төрдеді. Таңыған ұнынар кейбіт бол.
Бир кетеревтер Диана Лын. Диана бир хил балыс. Она били мама курдук бартын кине Диана мегөлдөр ба Коля тугун эми тумундагы. Убайын кен. Олген күлөрдү. Келенден кебер ба балтыгы. А, көрөр кийлек болла ди. Бизнесте. Атан нукче чөй бай колабор теңге жан бирге бир хаслахтар гынкытта ди. Ото билген канна же туу хайгыны өссө атын оголор эме баалдар до. Отон оголор баалдар. Ульяна Васильевна деген хореограф тахпын, онун кытта Кирешени деген группага же улеле хайжабыт. Концерт бар келехтер чөй бай оголор. Онун кытта тун буланнар баалдар. Наха өр бар болла келбетек бит бар батак бит. Кандайра барын кытты кеген денче. Келден отой токтон калдым ди. Токтон калла. Биле боголор кыралар деп баяннан деп би финансово тобуктан дихаду. Бардын биле бен уюнаган ба кредит алды, бар да бар, бар да бар. Олинче оскөй түйөккө ден келин кыларга токтон калбыт. Ол гынан бараттан Колбур билген маны көрдөк бүне химбирди ыргаян бераген. Химбир жартыгын, химбир колбур же доланнагайын кытта бир гөлегит. Бир гөлелей мен. Отон туугарым маны ыргыт надо жетилер да төбө бер отто. Оголорум көтөн төйөлөр ба. Ол ине мен ыраныылан булырын долан концерт кылып бутум. Өрба болан баран впервые на таксыптара. Он отой туспа концерте кабыл деп тере мен юбилей бана. Ону болланы быйыл концертке бирере ырылар экенде алатта бир ылдылар кыргыттар бири үсере ырынылды үчен комай оллор элбектер эбет оголорум кыттар оголорум жакеже бу олунжу онус күнүгер эксполяксай атынан культура кийнигер культура кийнигер билет атыга таксыбыта центральный кинотеатрга онна кулаковский кийнигер он afisha.ru деңгеме бар бүтөнерер үйдүлөр бүтөнерер билет аха кыттачылар кимнак бар болуктар эсе бу Отой, амбыстыкы караңгычыларым балдар. Суша, Настарс, Мон. Огор народный коллектив, Эрчименер жон ансамбла. Атыр, Смайл ден бар. Бар үчүгөй байлары. Демисоликалар эле үчүгөйдер жаныллар. Оны салам дейлі бандык. Тарбак байары қалбыт үчүгөй бай ансамбль эле бактар. Оланнар балдар. Эми ханары кытыптар эле. Үчүгөйен, демисентите бұрытын. Он товарстарым балдар эстрадага эстрада рыгыттара Анастасия Готовцева Айталина Адамова бир көрөмү кыргыттар бар ыры айталам бир битим мен ырыбын ылыктак Айгылан келен мен ырыбын ылыктак Вероника Степанова мен ырыбын келен ылыктак Сея болу мен ырыбын ылыктак надо еще концерт болары бит оттор анын чыкытатын улуп сонун хергех концерт болары болду эте бир көрөмү кыргыттарым ден астын же музыкальный училище бир көрөмү кет бир көрөнө кимдер болла ырыга Айталина Дежоска хоровой көрөм бите ая Анастасия вокал көрөм бите мен фортепианого онтон битере кыттан же дойдулар бар бытында ага где родился там и пригодился ден эскогана бар бытта ондук элге бар бытым андан алары мындан күлелей бит Начо де ту битеме ещё бай рыгыла бай галар дойду но эрге би бу сакайрын локтоктора түмөл дойдунан билебит. Да я так бит. Нигана була же эрге ки турист кут барынсы. Начо ге музей дар балдар. Айылга музей бар, онна төрө бит дойду, төлбө бит дойдунан музей бар эми. Сеп онтон колабор бу билеген эти эти настын же атын ансамбльдер эме эти улахан жонук катта ул эр жон ансамбл эген жетинде эти мелге айттан келелер да элгейттен келелер элгейттен эки үс ансамбль келер онун агалары бардын республика по республике комуйду оголор бун наха ыраха нени комунлар вообще эни раз улустарга бар баалар ону барын барларын комуйт алыбын анан уникальный мени бул бат случай болар турар эп эни унак түмсерден эни түмөттир ырхан бай озато мариса гене бен ло севескин бу спада викенди бу юреп бит оголор кыкты хыстан барарык баппын хымала курду хыстан вот он бу домисолка эдене дела о кенере улак кырат дактар дактар дин иден дахар даган аз ноголор бу кыкты ми ки сие курду көрөлдөр бу билин ки үйөтө ватсап ен үйөтөр постоянно общайся гына группаларда подкаст биди курту ама ансамбль май хорокторун кытта келин эти концерттары эмне болустум өксүлөрүн кытта постоянно общайся гына Ото те улахан жону кытта үлелир, оғылар кытта үлелир дәр алу қатым болу де. Қолыбыр, онны қайда қайын сүймеддән бән, меха кәл жарқтан ген таланылаған туы бетер, бәлірі сөбелі әмбіраны
бега бахалста аням бер жатта дилету. Таланыл баппын багалак жонрылды келелер олорулла там. Оголор да талбаппыне. Балар эме талбатам, ката меха таңарага мактанабын дибим. Способный багалар тиен келелер тогоре. Үеттен ондук каналлар. Отай хатаныла ва бул дубалдого ваш келбет. Чуй багалар келелер. Биттен бир способный. Оголор келелер. Сәбдере қолуыра оғо оғо рыетін, музыкатын, фестивалер, конкурстары. Орықта әлбәқтіретті білінді бар болуқты ақтар. Қатаретті бе өбітігер бұл полярная звезда, қотығы сұлыс көтін кәлер, бұл кәлінген бриллиантовый нот кеден бар бұғылақ. Оны әсе қалының күректі фестивалер бағылы бұғылай білген. Ой. Мені күтті бап бінеді, мені көмек түскәйті тұқтары. Бігі полярная звезда, әті құты құлығы білінемін бағылақ. Оны мені ваша чақчы күтті бап бінеді. Ача, бұл құты құлысқа, бұл долан тропима құтты бастан күтті бұл күтті, әбетер жендіне әме күтті. Дола ненене күттім бұл ағай. Доған әтті алтын ча күтті. Ол күттін, постоянно күтті бұл. Хамайл, но эти конкурс билдер тох кемете болади. Онда же республика раз минута. Онда ке холорам им была на кетен курор бинон о ирида денге бу ваня терапима почла год долан терапима блин. Бу о ирида чип чалга та харбут бу ваня терапима пола. О кен та кетера о ирида ден суевая симлен симлен блин кайта балыгня да кайта усун о ирида ден. Билин келе набор огыр ата дженже онны үлелеген эл бәнерелдер детский ырылар. Урут записьтер бүнгөрдө ха даже боголар бүтүн не табылып атак тапталтыгына негин ырылар. Асыка юле передача тегерди. Эре көр бүтүрөн ылап атады. Хеттис класса готугар же тугары. Ок булыттар ты чычактар көтөлдөрөн окуп нин ди тура деген. Хондук ырылар ылатар эти бүтүрөт. Билин наоборот отой ого детский ырылата бүт. По республика дүйнөнүн ондук болду дегени билмейм. Хайынна ғай детскейді. Келін ұннық болы. Келін ұннық болы төттүрді. Мені мен әбір ұннық ұннық. Ол қағанаттың өте Ваня Трофимовқа түбәм берді ғай дейді ұлыншық. Білдім, антың қаттары оланы... Ән қанды қырын ұлла бұқыны қолы бұр. Кей өрді, мен сан түлі үші ұлла бұтың. Онна? Онна қолыбыра хаджан күттар күттар тұғылығылар әді. Атын оғырылыры балдыр әді. Надежда Макарованы білебім қолығы. Атынды кәттім, мен қолыбыра оғы ұрғыта чыпчалға тақылы кәмеден әдімен, именно баңы тарапима бден. Әдімен оғыр әді олар қаттар түтөбе әнар, долан тарапима бап, оғы жаны лауыт ұрғытын керек бұлай. Ұлыған дұжыңға қырада қырада жаңға дейісті оғыларға дағаны. Оны кені күрдің уникальный конкурстағы оғы да ағиық бағылақ. Қандері кені оты хақалы бай тембірдағы атымбайы конкурстағы деді. Именно сақалы мандық тұрқ бар еді кені интонация. Оны хөбілі әбіттер болуқта жаңнар. Сақалы үтін. Сәпте. Және онына әтіргілі бу кенсир гет олох боларат тугата эте кылы бу ми бир олох тук боллага ди керчик болар олох тугар о кете тук бланнар баллар халгы эти те олор бу фестивальга конкурста ге ала келин кытуа болум дитин аны гынаман бирин эбх ырыны хур йере биккин мен мотта же бар туура компакт диск туура альбом ду так хыр э компакт диск ден билген бар да компакт диск альбом ди кайынча альбом гада тарылдыр билген Барта как да как интернетом барта тарганы дур. А вот блин, техне так она төттөрү туха ылпыга көнөрө балак бу винилдин пластинка. А так ди песенник тарон у мана диска неген регулярно тагар турабыне. Она не никитин ол тугары баланы бинден. Буланды улхан проекторга кыттык бар бине. Колобура. Ити кимде тухтем бары. Дети Дети голоса. Голоска. Голоска кыттык багарбы, но на юрмалага крутой новая волна. Новая волна. Кенектерге кыттык багарбы. Кенек на шуй. На шуй де. Оно пока бле манды, оно кыттар там на ого хухти. Ого хух бары болу деген оглор хололор хухтар. Кадере өрөк бит система автоматик салалына дегени бине. Эби өрөктө хеңе өтө внимание манды. Ки урлу бап болла. Барта оскола, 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 ого, уверенер, до обеда, после обеда мне он на оскола олору не уверенер. Беха была она, ман, кып кырты келем барар. Боголар была она, хайда, жартанар ларете, күнәе келелер ете, мия музыкальнен, га?
Бағалысты барын ден үйттелелетін болынтыр, әп? Хубота ғар үлге кәрелдер әді. Дәхе әгел әқыт қайдық болдығы дейір әдім, әп? Ондық просто постоянно кәрелдер. Білген ондық оқ. Еге бар әдіғіне ондық оқ. Әгел әғығылыр үйдіғін дейдім әғылдер әкім. Білген музыканы сқолаға, сқолаға үлі тұрар. Үлі тұрар. Тоқ қанық қайсқалар балылары қанық кластыр. Онтан ұрғын бір үнкі, үрі, қарывой, ұрғой, фольклор. Оны инструмент. Бейік әлгәйге хүйсетті оныға, Антон, хұнтары күтті қолбады, сұнтарға қолба бұттыры бейігіне. Сұнтарская детская школа искусствен аттақ бұтты, әлгәйске болба тақ бұтты, хұнтары күтті қолбады, чай үс-үстен тақсыген оға балар. Сәп жарам, Мария Сергеевна, біреуін дұлағыған кәпті өйт. Наға жүді кәпсі ең, кей кәпсі толыр оқ Қамна да тидіқ бүтін ұлдыры ұлыптын әлгәйігі қар түверден ұлыптын ұлықпыт, бір дойдулақпыт Григорий Попов, маты бұғар тұлыдар. Сәп жүр күнді істәйшілер маңтына дұрған үлетен түміктүр бұ ұрғаннан, жара Григорий Попов тұлығыр оны мелодия тұғар. Әлгәйбір қар түвер. Әлгәйбір қар түвер. Қамандық.